My people, my correlistic people, my ogbonge people, tori don jagbrata, tori don full ground. My people, my people, no be small matter. Dem come talk am say Regina Daniels don cry come out come say, "My son must not kpai." Hey, hey. Wetin we dey hear say one of Regina Daniels son, e dey very strong, e sit down for hospital. Wetin dey sup, wetin dey sup, na im dem come talk am say this senator wife, wey dem dey call Regina Daniels, e pikin no strong at all, at all. Na im one of im friend come come out, come talk plenty full ground o. My people, make una sit down, make I tell una wetin the friend talk. Before I go go on, you just dey see my video for the first time, you just dey come into our channel for the very first time now. My brother, my sister, na small something you go help us do, make you help us touch on the subscribe button, knack notification bell, you go dey get gist update. Aproko matter, tafia issues, amebo, we dey here gbam gbam. I don tell una say we no dey drop fabu fabu. Our gist dey be true true gist. We no dey drop fabu tori for inside this place. As we take get am, we dey come give una. Na dem dey carry matter come give us o, because most of our gist here, the people wey we dey talk about, if you check their page, you go see am say, see wetin dey really dey sup for there. My people, wetin dey happen, wetin dey happen? Dem say Regina Daniels friends come come out, come talk o. Say Regina na im dey cause all this katakata wey dey happen for im home. My people, no be small. Say all this yamayama wey be like say Chika Ike go come tomorrow, one person go come tomorrow, dem dey drag she and her husband and her mama, say na she dey cause am. Say she too dey high for inside the internet space. Make she come on a low, make she even come on a nothing for the internet space. She too dey post post. That is the meaning of wetin I dey talk, my people. Those of una wey don join us, make una comment, share video, make una still touch the like button, e go show say una like wetin we dey do. My people, no be small something o. No be small something for Regina Daniels hand o. Dem say Morocco wife dey give her gbas gbos. Dey travel round with the husband, use am dey pepeli am. She now, dem come talk am say na her career, wetin she get passion for wey be acting, na she come dey dive now, dey hold, dey kolobi for body o. Wetin dey happen, wetin dey happen? Dem say the man say he is a lover of children, and the one Regina mama dey now wey dey say another woman no go enter and person don get belle for am. E come say e own be say dem no dey born e pikin for outside wedlock. Na im be the gbege wey dey ground o. Now, so matter when e don dey ground now, when we dey get to our ear, dem come talk am say Regina Daniel friends come come out, come talk, come spill this one out o. E say na Regina Daniel be the cause of wetin dey happen for im house. Say Regina Daniel too dey chun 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 chun. If you cough, you go put am for internet. Pikin dey drink food, you go put am for internet. Pikin dey crawl, you go put am for internet. How eye no go dey your body? My people, make una talk put. Na true. Hey, hey. Dem say the friend come blast Regina Daniels. Say make Regina Daniels keep it on the low. My people, if I call the friend name, some of una go know am because the person sef, e still dey on internet. My people, come say make this girl wey dem dey call Regina Daniels, make e no even dey post her children. Say people eye no good for inside her children body. E say as dem no fit enter and dem go pass her children. That be the sick sick when one of the pikin dey so so dey sick. My people, some people come say make she go check the genotype of the pikin o, whether na im make her dey sick sick. My people, we no come know. Some people come say no, say dem really buy to the idea when that friend dey talk say make she come on a low, make she come on a nothing sef, make she no too dey post post. Say this post post dey cause another thing o. Who like you go see your picture, who no like you go see your picture, who like you go see your video, who no like you go see your video. Away and one ta, my people, as I hear am say make I come tell una. But when we come go check this particular person, wey be the friend, the trustworthy friend of Regina Daniels, my people, no be small o. Na back to back that girl dey upload pictures of im family. Hey, hey. As me and you dey talk so, we dey view the girl profile now, abi the DM, abi how dem dey call her, the girl page for Instagram. Every second per second billing, na im dey drop pictures and video of herself, of her children, of her husband. Now you come dey advise Regina Daniels to stay offline. My brother, my sister, people come dey talk put for this matter. Say make Regina Daniels Daniel kpokpre, make e pem for one corner. Say because, make e no too listen to that e friend, because the friend don see am say wetin dey give am joy, e wan take am from am. Say because if Regina Daniel stop all this uploading, stop all this putting of pictures and videos for inside internet, depression go kpai her. You dey see am? Una remember May Edochie wey be Yul Edochie wife? If to say she just say, "Ah, wetin my husband do me so, make I just stay one place," my people, depression for don kpai that girl, that woman. But she stand out, people come help her. When she take stand tall, say, "Alaye, I no go fall." My people, una dey see am? Na im dem come dey advise Regina Daniel say make e no yield to the advice of that her friend. Say we dey even dey tell Regina Daniel say that your friend now, wey dey give you that advice say stay off internet, na im make your pikin dey sick. Go check that your friend page now, my people. Dem dey tell Regina Daniel say that her friend, make she go check her page, because we don see am say na every minute person dey advise you say no do something and e dey do am. My people, how dem dey take that kind advice? Will you take or will you not take? You dey see matter na, no do this, no do that, stay on the low, stay on the this. But you are not staying on the low, my people. If na you, you go fall to that advice? I say make I ask una o, hey, hey. If na you, you go come fall yakata for that kind advice, because okay, I no go dey come online again. My people, if Regina Daniel stay offline for just 3-4 days, my people, that girl will be sick. Because e no easy to manage home wey be like say una be six for inside as women wey dey marry one man. Then you come still hear say you wey be the last wife now, another person wan take your position. Hey, hey. Because they talk am say Regina Daniels na dey enjoy the most part of Pa Ned Nwoko, based on say na im be last wife. You know say last pikin na im dey chop bottom pot. They say that one na im dey enjoy the most, say because most times the private jet so wey Pa Ned Nwoko get, na Regina Daniels and na dey always fly with am. You dey hear me na? Na make all the time you dey see videos and pictures wey dey snap, dey put, dey show us. My people, my people, na im dem come talk am say Regina Daniels, if e stay offline, that girl go kpai na now. Because depression go finish am, the blood pressure go dey go whoo, whoo, whoo. You dey see, e go dey go up. So make she just relax. Now we dey tell her say continue with what you are doing. Continue with what you like doing best. You dey hear? Continue. No let anybody deceive you, because if you talk for inside internet, people go talk. If you no still talk, they go still talk. So just continue with what gives you joy. Na so the life be. No pass like that again. No too carry that Pa Ned Nwoko for head. Just look am say the man na everybody's man, no be only your man. You dey see am? Now they say make we advise Regina Daniels. Na make me dey advise her. So they say make e no too carry the Pa Ned Nwoko for head. Make e just look am say the man na everybody man. No be wetin I kpai myself put. You dey see the matter? As I get the video, I say make I come tell una say one of Regina Daniels friends don come out come talk say wetin Regina Daniels dey do for internet, na im dey make pikin dey sick sick, na im dey make all this confliction abi confusion dey happen to her for inside the marriage o. My people, I say make I let una know. I no go fit hear something make I no tell una. You know say I good well well. As I take hear, I go come give una information.